Kas te kokku leppisite, kuidas start antakse? Kas nad teavad ka kunale ja kuidas nad minna tohivad? Kipuvad ja mingid mehed peale ronima. Kipa nii selja ka käima. Oi, startist läheb kohe kutsumise. No nii, nüüd keeratakse kartusele ka veel. Vaikselt läks, aga see Marika tegi, no auto on hea. No 53 läheb ikka startist minema. Vastaan varoitusta.
Thank you.